Amiguito, amiguitanan, kon ta bai ku bosnan? Pa mi ta un plaser di ta huntu ku bosnan e siman aki den e siman di Ban Lesa ku Biblioteka Nashonal di Kòrsou. Ami ta Mercey Marie Therese Doran, si esei ta mi nòmber kompleto. Anto, ami ta un eskritor, mi ta un outor, pero banda di esei mi ta un edukador tambe. Mi tambe ta ta maestro di skol. Awe mi ta bai sera ku bosnan konosí un tiki mas ku mi. Mi sa ku bosnan ke sa ken ta Mercey Doran. Bosnan tin gana di sa unda m'a nase, no? Sí, m'a nase na Kòrsou. Komo tal, mi ta un yui Kòrsou. Anto, m'a nase diesshete di desèmber diesnuebe seis tres. Ke men un bes aki, aki dos luna, mi ta hasi aña. Mi tin 56 aña. Kasi bai kumpli 57, hopi no? Ah, pero apesar di esei muchanan, mi ta sumamente kontentu di por ta ku bosnan awe, pasobra mi tin hopi energia. Anto loke mi gusta ta, mi gusta bida, mi gusta naturalesa. Anto mi ta lanta tur dia kontentu, gradisí, yama danki na Papa Dios ku mi ta na bida i ku mi tin salú. Awor, nos ta aki pa siman di lesa. Ke men, un bes aki mi ta bai lesa un kuenta ku bosnan, pasa den buki, por ta un poesia chikitu. Abo di gana sa ta konta traha poesia? Mi ta bai mustra bo aki ratu. Pero mi ke konta bo tambe un tiki di loke ami tambe gusta. Un di e kosnan ku mi gusta hasi sigur ta traha ku mucha. Muchanan meskos ku bosnan. Anto, mi ta keda na parke di bestia, Curaçao Zoo paso mi gusta bestia tambe. Anto mi ke sera bosnan konosí ku un di mi bestianan favorito ku ta Tiny. Sí, Tiny ta mi kachó, anto mi ta gusta kuida Tiny. Sí, anto loke tambe mi gusta ta lesa. Einan nos ta ban awe. Lesa! Sí, paso un mucha ku lesa, un mucha ku lesa hopi, òf un mucha ku ta skucha kuenta, un mucha ku ta skucha poesia, ta bira sabí sigur sigur. Ku lesamentu bo ta siña konosé hopi kos. Anto, ami, for mi lanta mi hinta, mi ta lesa. Pero, anochi tambe semper mi tin un buki pa lesa. Na tanta Mercé su kas. Tur camina den tur skina tin buki, anto semper bai mi tin un buki den mi man, anto esei mi ke pa bo tambe hasi. Awor, skibi, naturalmente un ta lesa so mi ta lesa, pero mi ta skibi tambe, mi ta skibi poesia, mi ta skibi kuenta, anto kua di bosnan a yegi subi mi YouTube page, Mercey Doran, Bosnan a skucha e kuentanan djis promé ku bo drumi? Masha importante! Pasobra bo skucha kuenta bo ta siña hopi palabra nobo. Mi ta bin di un famia hopi dushi. Fo'i chikitu mi a lanta den kas ku mi mama, mi tata i mi rumannan. Sí, na tur nos ta shete ruman. Anto semper Mama ku papa a siña nos di biba ku otro ku hopi amor. Anto awor aki tambe mi tin un kasá masha dushi mes. Mi no tin yu, pero mi tin masha hopi yuchi mes. Manera bo stan ku mi ta kuida, mi ta yuda, o foral ora muchanan tin problema, un tiki problema ku siñamentu, Tante Mercé t'ei semper kla pa yuda. Anto, kon bo por skibi kuenta? Masha fásil, djis pensa algu, algu ku bo ta gusta, anto laga e idea sali for di bo kurason. Anto bo ta kuminsá pone palabranan riba papel. Awor si bo no por skibi ainda òf bo no por lesa, un ta nada, pasobra meskos ku mi ta konta kuenta via di mi YouTube channel, abo tambe por konta kuenta. Laga mami ku papi graba bo òf un tanchi òf wela, anto bo mes ta skucha bo kuentanan. Asina ami a kuminsá fo'i chikitu te awe ku mi ta grandi, mi tin buki i hopi grabashon. Pues muchanan, mi ta kere awor den momento pa nos ban skucha kuenta di bèrdat, anto un kos mi ke bisa boso di kurason, nunka no keda sin hasi un kos ku bo tin gana di dje òf un kos ku bo ta bon den dje. Paso kere mi, si bo train fe chikitu, ora bo bira grandi, bo ta bira kampion.